Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam, ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Elsa at taga Ilocos Norte, nga mitiagdama kat adda ije Italy. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy listening kada Sir Richard Valdez ken Madam Mildred Valdez. Makablaawan pa'y nilakay ko Dante Velasquez, Dave Nathaniel, kan amin at taga Sitio Bubor na Gilian, La Union, from Emelda Velasquez, ti Riyadh, Saudi Arabia. Maricel Gaudia, Tinalvo Norte, Luna, La Union, from Nida, Niveras. Dumapi family, ti Don Faustino Pagaduan di Fonquirino, from Simple Girl. Pamilyak dita Santa Maria, Flora, Apayao. Mama kan Daddy Litawan, Dison kan Asuncion family, Doktora Opinion, Mayor Jeffrey Blas and family, from Aisa Litawan, ti Amman, Jordan. Ramirez family, ti Balawan, La Union, from Jovi Lapira. Fermin family, ti Sanchez Mira, Cagayan, kan amin akabagyak, dita Kadaklan, kan Kalanasan, Apayao, especially dita Barangay Rakub, Kalanasan, from Giovanni Fermin, ti Oman. Aguot kan Espejo family, ti Lasam, Cagayan, from Manang Eva. Shout out kada Igorota in Bangkok, Melanie Rumbawa, Homer Alamo, Jenny Grace, kan Juliet Sugitan. Esteban Bungad and family, Lola Gayong Pancho, Ujam family, Auntie Imelda Pelog and family, ti Asaklat Nagtipunan Quirino, from Lin, ti Singapore. Inang Sharon Aquino from Novelin Taberna.
Lakay ko ani Alan Bilguera kan Espanto family ti San Esteban, Ilocos Sur from Maricris Bilguera. Pamilya kan kabagyak di Tapayagan, West Ballesteros, Cagayan, especially ni Auntie Bensi, Auntie Walat kan Ipa Grain from Navia Ley, Seria. Mama Rogelia ti Barangay 15, San Nicolas, Ilocos Norte, from Raleigh ti Melbourne, Australia. Bartolome family ti Baggaw, Cagayan, kan Santos family ti Alicia from Roseline Kate Bartolome. Ramones family ti Candon, Ilocos Sur, kan Erina Isabela from Esteban Ramones. Merlita Paulino, Maurice Miel, kan Devon Moira ti Paddad Alicia Isabela from Marisa Paulino ti Hong Kong. Shout out pa kan ni RJ Angulwan ti Kabatuan Isabela from Feby Bueno. Barbosa family, especially ni Rogerio Barbosa Sr. ti San Gabriel La Union from Rogelio Barbosa Jr. Amin anak ka-duty dito'y ACP Kapisayan iti Delta Company ti 17th Infantry Battalion, isuda CAA Ogalino, CAA Ballesteros, CAA Orpilla, kan CAA Kayumba from Binarao, Pablo. Shout out kan ni Linda Pasyon, Elsa Mary Ann Matusalem, Darwin Jobet, Lani Matusalem ti Dubai, pamilya ti Tasitio Corpus Barokbok, Isabela, the Jenny Lynn, Kimberly kan Lady Len Matusalem, kastamot ti De La Cruz family from Nelia Limon. Shout out iti Tibayan family ti Barbara Pangasinan, the Princess EJ Ashton, Lita, Jessica, Gina Lynn, kastamot ni Riza, Rochelle kan nilakay ko Anilino Villafuerte from Priscilla Cabral. Intay nga rudan basaan ti surat ni Elsa. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Nakapagsurat akmat, tadapadas ko akayat ko nga ibinglay iti programa yo. Kat sapay lakuma, tamapilimet ama ikan biyag. Ilingad naklangan man ang itinagan nga Elsa, may saak a nurse, kat napagasatan akmat ang nakastrek iti may sa nga ospital dito'y Italy. Siyak ti breadwinner ti pamilyami, tabakat kan lakayan dagiti naganak mi. Adda may sa kabsat ko, iso ni Manong Elmo. Pamilyado ni Manong ko, kat adda talo a kaanakak. Isuda ti kakabkabbalay dagiti dadakkel ko. Makitaltalon laang ti kabsat ko, iso nga uray ti pamilyana, kat karamanan asup suportarak, tamaasyanak met kadagiti kakaanakak. Tapno na sayo ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay manang. Nakagatang kakaditi agas di anak mo, Elmo. Nanang, barang awan ton tigurigur na iton bigat. Ay, tirigat na nga road, kat di tayo matamo, no anya ti makagapo. Apay aso magmamanungal dawon nga gurgurigor. Nga rod nanang, makapadanag. Ipadoktor mo laangan anak ko, may mayatay nakasigurado tayo. Awan nga rod ti kwarta mi nanang. Amangan namin no pa-confine da. Pangalak nga iti pagbayad ko di ospital. Awagam di adim. Ibagam nga agsaksakit di kaanakan na. Mabayinak nanang. Kanayon lang niya iso ti pagdawatak tunggal at pagkasapulan mi. Maawatan na dayta anak ko. Amo na ba't asan nga umanay ti matmat gadam para iti pamilyam. Isu nga ron akaraman kayo iti patpatulod na kada kami. Ti nasayat nanang, paliwag pa itang agpatnag. No saan pa ila bumaw ti gurigor na? Umawag akton ka ni adin ko. Tagpatulong ako tapno may ospital ko ti apo ko yo.
hadal ti pakariribukan nyo ay nga agina. Kasanaw katagurigor pa ilang Japom. Imbaga ka ni Elmo nga ipacheck up na nga maawan kanot kwartada. Na, kat buy-buyan talangan niya anak na nga agsaksakit. Imbaga ka road nga awagan na dya adi na tagpatulong. Mabain ka numot. Anya ka mati ka ba nakit madadaan mo at tumulong ka kanayon siya adi na kan sana mabaling na itantanday tata kakasimot siya uwing. Wan nga road nga pinagtumarnan iti agas. Paliiwan na kano itang agpatnag. Ay una yan. Sa akong tumawag ka ni Elsa. Sa akong ti magibagakan ko na ta mga noon na daytan. Sa po'y ubing ti masaknan. Ala, awagam nga ron ni Elsa. Taay pa kaamom ti mapaspasamak iti kaanakan na. Umawawag na mo ti Pilipinas. Naimbag tadyak pa'y naturog. Kan talaga ko mga umawag akmat kadakwada. Namapay na ta. Hello? Hello, anak ko. Pasensya ka nung nawagan ka. Amok nga oras ti pan naturog mo ita. Okay lang, tatang. Umawag akmat lang nga talaga kada kayo. Apay aya? Ni manong mo kumado umawag ang babain ka na. Isosya ko na. Apay, ada problema ni Manong, tatang? Ay na, Elsa. Masakit siya inaw na ka anakam. Manuwal daon nga kurkurigor ng sanda matamay pa-check up dawan ka no ti kwartada. Apay, aday na yung pag-adagos. Delikado ti kasta, tatang. Masapol ang maipa-check up, tapno ang mo ti rason no apay nga agurgurigor day taubing. Salamat ti ko na. Isungay nawagan kan anak ko. Ibagayo ka ni Manong, tagi patuludak iti kwarta. Ipa-check up na adagos. Ay, unay mo tan ni Manong. Sige tayo magakan kuha na, Elsa. Pasensya ka na ata, awan mo ti sa bale at tumarayan may no saan asika anak ko. No kakasta banag, ibagayo adagos, tatang. Isungarod nga daak dito yung agtrab-trabaho, tapno matulungan kayo dita Pilipinas. Di kay agdanag, agipaw itak adagos iti kwarta, tapno adabus-buson ni Manong para iti anak na. Manong, kumusta ni Naning? Andati ko na ti doktor. Naimbaglaan ading tanay panadagos iti doktor. Tano na itantanpay. Ang mga nagtinag ka nun ang pneumonia ti sakit na. Anya? Ay na, delikado day ta, Manong. Naimbagdasan da nga in confine. Sana ading, ngam adutin reseta da nga agas na. Medyo simayat mo tantirik nana, manipod na tumarnan dagiti inreseta di doktor nga agas. Nagatang yo ka di amin, Manong. Wen Elsa, kahit agyaman na ka, no saan nagapukan ka, tsak amo na niya tinapasamak iti kaanakam. No kakasta banag, iyawag mo adagos, Manong. Diyak kahit nga dagsak-sakit kada kayo, nang runa dagita kakaanakak. Kababain nga minan kan kaading ko. Agraman pamilya kat obligasyon mo pa yan. Nagrikat nga ang tawan adal na. Ta sana makabirok iti natalgad na trabaho. Di ka agdanag, Manong. Tulungan kayo aging ga iti kabaalak. Basta di yu baybay ang dananang kantatang. Ibagam ka ni Ipag tan anusan na ida. Awan parikot ka ni Ipag mo, adin ko. Mababayin nga roden. No, mabalinla ko ma, kano kabaalak. Talaga kayat na nasumi na kami iti pagnaidan.
Tapno, di kampay may ramraman na pampanunutom. Pamilya kayo, Manong. Iso at tulungan kayo. Iso nga ibagayo no adda kasapulan nyo. Iti naibagakon, iti damo ti surat ko manang Emmy, siyak ti breadwinner ti pamilyami. Siyak laang ngamin ti nakaturpos, gaputa na sapaan ng asawa ni manong ko. Naimbaglaangan ta na pagasatanak ang nakatrabaho dito'y balasiw taaw. Iso nga uray kaskasano, maipapaay ko amin akasapulan da dita Pilipinas. Karaman at tultulungak ni manong ko, ta isudaket nga rod ti mga asikaso kadagiti dadakkel mi. Nasingpat ni manong ko, agraman ti asawa na. Iso nga awan anyaman na ti maitultulong ko kadakwada. Nang runa no ti masaknan, ket dagiti kakaanakan, ken dagiti dadakkel ko. Uy, friend, itay papalpaliiwan ka. Nakauno nagmanan ti pampananutam. Aywan, kumusta gaya man jay kaanakam? Nasaya at matan, kaasi ti Diyos. Naimbag nga ron ta na ipacheck up damot laang. Matlagayam? Apay nga ron dagasla mariribukan ka pa'y laang. Mapampanunot ko laang, friend. Kasano nga tan naawanak dito abroad. Kasano ang matulungak dagiti dadakkel ko. Agraman ti pamilya ni manong ko. Elsa, friend, iso nga ron nga impalubos ti apo, makaumay ka ditoy. Mas daw ka kadipay laang. Amin tayo, kasta ti papel tayo no adda tayo dito abroad. Di tumulong iti pamilya tayo iti Pilipinas. Ngamne, panunutom mat ati masakbayan, my friend. Saan nagnanayon nga adda ka ditoy? Kasanoan no kaya't mong tumaten ti ag for good iti Pilipinas? Wan nga rod. Jakmat kaya't nga awan pagmamaayan ti panagsakripisyok ditoy. Isu nga rod nga agurnong kamot para iti bagim. Ado dagiti madamdamag tayo. Ano nakaawid dan iti Pilipinas? Ay na! Kasla tala kakaasin. Tawa na pulos tinabati para kadakwada. Takasano? Impaay damot amin iti pamilyada iti Pilipinas, tinatgadanda. Napanunot ko mo't tanday ta, friend. Isungarod nga ikagkagumaak ti agurnong. Kaya't kumot ti makapundar iti Pilipinas. Tapno damot makuna apakakitaak iti nagbambanugak ditoy. Good. Kasta masapal nga ang balin tayo matawais. Narigatan, friend. Ang mga naagawid tayo di Pilipinas, anak ka nga. Tawa na pulos ti urnong tayo para itibagi tayo. Anak, imawag di adem. Nagipatulod ka nun iti kwarta. Ikanto alaan nun inton bigat. Ni, nanang, saan aya naipatulod na mo tan di kwartayo? Idi nang ipatulod iti pagpa-ospital ni naning nga anak ko. Ay, diyak amua anak ko. Basta isumot tinyawag na itay kanya. Ay, sos. Ang mga naawan mo't ti maururnong na nanang. Taipat patulod na mo't amin nanditoy. Imbagak da itaan, Elmo. Ada urnong ko kunana mo't.
Tinasaya at kastoy langin taramidan tayo nanang. Datayin ta agurnong para ka ni ading kong Elsa. Sana bali ta damot matmat gadak. Dadyayin na ti inayon tayo iti para gastos tayo diti balay. Ti daddoma, ornongan tayo para ka ni ading kong Elsa. Kastabot ti mapampanunot ko anak ko. Kaasimot dya adem, no awan pagmamaayan ti panagsakripisyo na ijabalasiw tao. Di kagdanag nanang, manipod ita, siya kung ti makamong agurnong para ka ni ading kong Elsa. Ngam di ibagbagawan, bayan nyo ang masorpresan to ni ading ko. Nasayat man day ta na panunot ni Elmo, bakit? Un nga Rod, maasyan nga minunay iti kabsat na. Iso akayat na nga iurnungan babaen iti ipatpatulod na kadatayaw. Saan tayo matanagarbungag, bibiyag? Kan makatultulong mat ni Elmo, iti pagkasapulan tayo dito balay. Daita nga Rod ti kunana. Naimbaglaangan ko na, taakas ta ti kapanunutan ni Elmo. Saan akas ka dagiti daduma nga nakapamilyada ijabalasiw tao. Kunamlan na sino da abak nang tunggal at da sumangpot a kwartada. Ano ti kasta, bakit? Iswaka say dagiti kasta ti kapamilya na dito Pilipinas. Sana lang malagip no da kasapulan da. Di na pa'y kumustaan ti kasasaad na piman iti sa dinuman ngayon na. Nagasat ta nga Rod, tanapadakkel ta na saya at dagiti anak ta. Uray marigrigat tayo laeng. Nadamag ko mo't ilaklako ka nun ni Nana Remain di may sa atalon da. Ay kastaya anak ko. Nay, apay ngay kat mayat samot ti apit na iti day di atalon da. Marigatan da ka nun nanang, tado una yung tas asikasun da atalon. Sabay siyak tiim mo na nang ibagaan da. Amangan ka nun no interesado ni Elsa amang gatang. Ay kat ibagam iji adim anak ko, amangan no kayat na. Saanan nanang, siya kong tagdesisyon. Gatangan tayo da dya atalon ni Nana Rimeng. Pangalaam ngay iti gatang mo anak ko. Nanang, adan na ornong ko akwarta ni Elsa. Amangan na umanugot ni Nana Rimeng at intin nagaklangan ti kurang nano bilang. Sigurado ka iti dayta anak ko. Wan nanang. Kat siyak to timang talon. Tapno sa anak to na makitaltalon pa'y. Malasi ka ti makaam mo, Elmo. Nasaya at dayta na panunot mo. Sigurado ang maragsakan to dya adem, iti kasta nga aramidem.
Kadak dito'y balasiw taaw manang Emmy. Awan ti sabali nga adda iti panunot ko no diti mang tulong iti pamilyak nga adda dita Pilipinas. Kinapudno na, jak pampanunutan ti maipapan kanyak. Basta tinapatag ket ti pamilyak. Jak amo nga ururnungan gaya man ni manong ko dagiti daddo mga ipatpatulod ko a kwarta kadakwada. Ultimo dagiti kwarta nga usarenda ko ma tunggal adda okasyon iti balay ket saan daunay agargarawan. Agururnungak matmanang, tadyak kayat nga agbanagak to akakaasi no kayat kunton ti agawid di tapagilyan tayo. Nagata nga rod ni manong ko ti talon ket isun tinang sukay. Ngampulos adida imbaga kanyak manang. Aging gai di nagplano ak nga agbakasyon tamailiwak matunayan iti pamilya. Kumusta kayon? Nasayaan mo't anak ko. Sika nga'y, mga numabaybay amot ti bagay kapo iti katatrabaho. Saan nanang? Mayati ka sa saad ko ditoy. Didak pagdanagan. Agyaman ak nanang takanayon dak ako mustaan. Rumbang laang anak ko. Ay na, mailiw kanon kan kadagiti kakaanakam. Kaano kakano ayang agbakasyon, tagpagatang da kano iti ado at tsokolate. Kasta ayan, nanang. Nala, ibagayo taagawid akiti mabiit. Anya, agpaiso ka diti ibagpagam anak ko. Wen nanang, iso nga imawag ak kada kayo, taibagak nga agbakasyon nakiti mabiit. Ornusak lang dagiti kasapulan nga si kaswak ditoy, tapno makabakasyon na. Ay na, maragsakan lakit ni dagiti kakaanakam, numaamuan da day taplano. Uray ni manong mo, sigurado ang maragsakan tuman. Ibagayo tagsagana da iti panagawid ko. Kan isagana yun to dagiti paboritok amakan nanang. Kailiw ko una yan akanan ti luto yo. Ay sigurado day ta anak ko. Makan munto amin ang paboritong intun sumangput ka. Urayan nyo nga rod ti panagawid ko, nanang. Naibagta si magbut kan anak ko. Narabyan ka man. Ado nga minti na si kasok ujay talon, nanang. Ada ipadamag ko kan ka Elmo. Kat sigurado kamaragsakan ka. Anya day ta, nanang. Madlaw naragsak kayo Amom, imawag itay diadim. Kat amom timbaga na. Agbakasyon ka raw iti mabiit. Agpaiso, nanang? Hindi kat nagsayad no kasta. Panawanan tapno makita na tinagatang tayo at talon na. Sigurado amas daaw to anak ko. Di na namnamaan ti kastaan na ipundar mo. Babaan ka dagiti kwarta nga impat patulod na. Rumbang lang nga subalitan tayo ti aduna na itultulong na kada tayo, nanang. Nang runa unay kanyak. Tagraman pamilya kat di na binaybayan. Wan anak ko. Kat maragsakan akmet iti kasta ka panunutam. Saganaan tayo, ti umadanin apan agbakasyon ni ading mo. Bakit? Nagatang mo ka din dagiti kasapulan para iti panang sarabol tayo anak mo. Iwan kinaduan na kitay ni Elmo. Nakasagana aminan. Nasayat nga raw.
Kasano nga iti pamayan ni Elmo, ang mga ibagay iti may papanitital na nagatang na para iti kapsat na. Makaamuntumot na magsurpresa iti adin Amunan ti aramiden na. Siyak nga ron ti magagaran makakita iti reaksyon to ni Elsa, inton makita ng titalon na. Uray siyak mata, nagrunagat dandanan ti panagaapay. Makita ng tunok kasano kapintas, dagiti pagay maapit iti talon na. Bilibak nga ron ka ni Elmo ang nakapanunot iti kasjay lakay. Pagkakitaan na nasaya at ti panagpuspuso ni Elmo nga anak ta, bakit? Saan naman ang gundaway akabsat? Amo na nga ilalaan ti nagbanugan di adi na nga di balasiw tao. Ay baragsakan kami tadakan, anak ko. Kumusta nga iti biyahim, Elsa, anak ko? Nasaya at matatang, nanang. Makabannog laeng. Apay nga may naldi mo yung bagati sa sangpot mo, ta sinabat na ka kuma. Ay natatang, nagado abas ti pagluganan Manipud Airport. Agbannog kayo pay laeng. Kansayang ti pagarkila iti lugan. Maminsan lang mat anak ko. Hanggang san abale, tinapatag, adakan. Sa bagay. Ni Manong ngay, kandagiti kakaanakak. Adda pa ije pagadalan dagiti kaanakam. Dagiti mo't agasawa, adda da iti talon asuksukayan ni Manong mo nga Elmo. Kaasimot ni Manong ko. Aging gaita, makitaltalon pa'y laeng. Ay sos, apay kumakasay katadamot ti pakitaltalunan na. Nagagayat ka na singpat ni Manong mo. Isa-asa na mabakan tiyan, apulaos. Apay apati ni Ipag kat ada ijay. Di yu ibaga nga oray ni Ipag kat agtrab-trabaho mo tan iti pakitaltalunan ni Manong. Katman ano kumaaya, Elsa. May mayatan tayo dyan, tadi namot kaya tadalatan dito'y balay. Kahit namot tatulungan ajay, asawa na. Ay, una yan. Ala, istimaron tayo nga dagiti imot ko. Huston to, no sumangpot da amin. Makla at danto makakita kanyak, nanang. Tatang. Maragsakan na ka makakita manan kan kaading ko. Naimpagmanta na panunot mo tagbakasyon. Wan Manong, ingka gumaak, tama nga no mabayag tumanan sakbay ang makaawidak. Kaya't kung aminan ti makaurno nga dagos, tapno adan tumutan maipundar tayo ditoy. Rumpang laang nga ading ko. Tapno adan tumut pakakit kita may tinagbambanno kami di Italy. Oh, kat kumusta ngayon mo ti trabaho mi jay? Nasaya at matmanong, nga medyo narigat, nang runa no ado ti pasyente. Ngam kayat da kami a Pinoy iti ospital Manong. Tanalaing kami kano amang taripato iti pasyente. Da kayo ngay, kumusta kayon?
Nasayat latamot ading ko. Ken, agyaman kami ti ado na itulong mo kada kami iti pamilya ka. Nangruna kadagiti kakaanakam. Di mon panunutan day tamanong. Bayam, tainton addan na anay nga urnong ko. Rugyak tumutan ti agpuntar dito Pilipinas. Kat kayat ko asika ti mangimaton. Day talaga ayam ading. Piyaran naklakit di, awan ti parikot. Ay wan amanong. Taasino kumapay nga iti sabali apyarak no saan ada kayo kaniipag. Lakay kan bakatan dagiti dadakkel ta. Di danton ka bailan. Ay, kumusta ngay mo ti pakitaltalo na, manong? Ay na, mayat matading ko. Kaya't kangarni pasyar ijay tapno makitam dagiti nagbubunas apagay adandanin maapit. Agpay sumanong? Ay na, naglaing ka talaga. Swerte ti makinkuko iti talo na suksukayam. Talaga swerte ading ko. Oh, mapantayin to ijay inton bigat ha. Hintay ag-picnic. Adamat tin kubo ijay ading ko. Ay, kayat ko day tamanong. Balunan tayo dagiti paborito kamakmakan. Ay na, excited ako naman pan iti ayan ti taltalunam, manong Elmo. Wow! Nagpintas mo ton dito'y manong. Nagmayat pa'y dayto'y kubo nga impatakdaryo. Kitam dagiti anak mo, oh. Nakaragragsak da nga agaayam ijay. Katno ka na yun da dito ading ko. Mala, umay ka. Umunig ta dita kubo. Sige manong. Welcome home, anak ko! Anya ti kata sa wanda ito'y nanang. Tatang, kunak no maudi kayo pa'y, ada kayo matgaya man dito'y. Ay wala anak ko, takayat da ka asurpresaan. Surpresa? Wan ading ko, kaya't nakasorpresain. Kukwam da ito akubo. Kan titalo na makitkitam di tarwar, kukwam matlaan. Ha? Anya ti kaya tiyasawan? Kasano ko maakukwak da ita? Ay na, Elsa, anak ko! Ni manong mo, ti mangilawlawag kan kay ti amin! Manong, anya ti kayat asawan da ito'y. Kan nakalaam kay kuma iti pinanggata mo iti da ito'y atalon. Kan ka ading ko. Di matagipat patulod kay ti kwarta, binulan? Ngam para kada kayo ti ipawpawit ko, manong. Di mi unay nagasgastos dagiti impawpawit mo ading. Tadamot panggadak. Isuan na panunot mi agumatang iti talon. Tininagan mi ti udi mi, babaen mo't lang iti ipawpawit mo kada kami a kwarta. Agpaiso ka di day tamanong? Saan na kang tagtagainap lang? Saan ading? Puno, tinangag mo, Elsa, anak ko! Ni manong mo, dakin na kami ti amin! Kaya't nangadamay pundar mo, kapayatan ti kadamay ti balasiw tao. Dagito yung makitkitam, kukwam amin dagito yung anak ko. Ay na, agyaman ako na ikada kayo. May kari ka unay para kada gito'y ading ko. Gapo iti kinasayat mo kada kami. Isarumbang lang kay lalaan mi matipagbamban no gam iti balasiw tao. Agyaman ak manong, jak mailadawan ti kinaragsak ko. Agyaman ak unay-unay.
Diyak mailadawan ti kinaragsak ko iti daydi agundaway manang Emmy. Diyak laing pagarop, ababaan iti ipatpatulod ko a kwarta dita Pilipinas, nakaipundarak iti talon nga ison ti suksukayan ti kabsat ko. Adapay katbain kon iti bagik manang, taimpagarup ko no sa anak a makapundar, tasyak kat nga rod tinamnamaan da dita Pilipinas, ngam nagbiddutak, ta nakagatangak gayam iti sanikwa, adyak pulos ammo. Kasta unay ayaman ko iti pamilyak, taammuda nga inyali kakati nagbambanugak dito'y balasiw taaw. Kasla napunas amin abannog kumanang, kad iti panagsublik dito'y Italy, balon ko ti aglaplapusanan aragsak ko, gapo iti kinasingpet ti pamilyak dita Pilipinas. Agyaman akmatunay kada kayo, iti panangyurnosyo iti pakasaritaa. To'y pagayam mo, Elsa. Elsa, pagayam ko, uray siya kat maragsakan akmat iti kinasaya at ti pamilyam nga adda dito'y Pilipinas. Saan anasayang ti panagsakripisyom nga agtrab-trabaho iti adayo para iti pamilyam. Amok ang nakaibati iti adal kan inspirasyon ti padas mo, nang runa dagiti pamilya dagiti OFW diti Pilipinas. Asaan nyo apidpidutan laang ti kwarta nga ipatpatuludyo ditoy, no diket pagrigrigatan nyo. An-anosan nyo tinapalalo nga iliw yo iti pamilyayo, tapno agbaligi kayo laang iti gandatyo. Kararag ko asapay kuma, taagtali na ti kinasaya at tilin nangin nyo asang kapamilya, tapno agtali na edmet ti kinaragsakyo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi.